Nou pa gagn personn pou rasir nou. Nou ti atann ki koumsi ena enn personn pou rasir nou, nou pa gagne. Se domaz. E ki nou zanfan pe konpoze, e nou zanfan bizin konpoze. Li ena aprann 1 an edmi, nou pa kapav gard li lakaz. Me se la mem de soz pou le gouvernman, ti bizin pran bon desizion pou zot tou. Vi ki nou an konfinnman, li ti bizin kansel legzame la. Mwa, je vois que ça. Sa ki mo kapav dir, e seki nou met tou dan lame Bondie. Bondie dir nou kouma li pou fer leres, fer nou prev nou. Wi, nou fer nou prev nou, nou pran nou prekosion e Bondie fer leres. Me le problem la, se ke ti bizin ena enn aksion vizavi de la minister. Omwin li reazir desi, koumsi li rasir nou ki nou zanfan li safe. Me si ou trouv nou ankor la, seki nou pa rasir ki nou zanfan safe andan. Donk ou pe... Parski sa invigilator la, kan li vini, kouma dir nou bien dir, li pa anvole, li rant dan klas kot li travay la, li pas ar nou tou. Li pas ar nou zanfan, li pas ar paran, li pas ar laport, li pas ar plim, li pas ar papie tou zanfan, li bizin pas ar boukou de soz avan li resi rant dan klas enn sel zanfan ki gagn sa la. Be, se sa ki nou pe dir, se la mem de soz, nou ti atann ziska lematin ki pou et ranvwaye. Me se pa le ka. Vwala, ena enn mank de kominikasion, ena enn mank de prezans osi de la gouvernman. E osi ki nou, vi ki nou paran, nou inkie pou nou zanfan, se toutafe normal. Mwa, mo ena enn garson osi, mo inkie pou mo garson. Mo garson, li presie pou mwa. E ankor, li pe tann non so lekol, li gagn Covid, li normal, li strese. Zot kone, siziem zot ete, zot kone ki savedir Covid. Toulezour pe pase dan so, pe dir, met mask, met sesi, pran swin, pran bann prekosion. E la, nou pa trouve okenn prekosion isi. Aster la, minis la, li ti dir koumsa, nou bann zanfan pou vinn konpoze, tou mezir saniter inn pran. Tou. Li bizin kone ki li pe dir. E pou sa, nou pa pou pardonn li ditou. Lot sant. Wi. Pa ti bizin sa de zour ki reste la, gouvernman ti pran desizion zordi, fer zot, fer kone enn kominike sorti al dan lot sant. Pa les zot vinn la ankor. Se deside, vwala, pa pou ranvwaye legzame la. Non, la, tro tar la. Pa pou ranvwaye, fini koumans rant ladan. Me si zis enn sel lekol inn gagn sa, li fasil pou ranvway sa. Pa ti bizin les nou rant dan stres la, lapolis la, paran la, enn ta problem. Gramatin, to ariv devan laport lekol, ou trouv enn ta lapolis, zournalis, paran pe koz inpe for. Ki get inn sanze, inn tris. Mwa mem, mo leke enn gro baka lakaz, mo bizin sa mem. Me fransman, li stresan. Pou nou zanfan pe al konpoze zordi enn papie angle, fransman, li bien stresan. Li stresan pou sa. Sa plas la, wi. Omwin cancel dan lekol la, pa fer bann zanfan konpoze isi. Misie, deblok sa, desann masinn la, ale la. Desann masinn la, ale. Blok semin la, blok semin la. Zot kapav fer enn travay sinp. Zot dir dan sak lasal, sal nimero 1, ki zanfan ki ladan, met enn lalis lor la. Egzakteman. Lerla li dir klas nimero 1 pe sorti, paran kone so piti la nimero 1, li vinn la. Donk, non par non, piti la sorti. La, li pa kone so zanfan. Ki paran pa respekte nanye la.